ino tiavanao endrika Talina Baby, I love it so much, viens tout près de moi. One touch. Folo fantoko mitratra amina. Za tsy miova. Za mbola za dinio taloha igny, mbola ino fogna za. Mararish too much, too much. Yezao aty amin'ny Capital Studio ny aty mankaty sa konjany Ambolokandrina. Tsena Ambolokandrina. Ah ouais. Ay aty fa tsy ankatso. Aty misy zay amin'ny fotoana zio ty. Tonga zao tsika jiaby ny eto amin'ny point carré dia manambahiny tsika. Mipody amin'ny concept hoe point carré show tsika sama ila tsika iaraka amin'ny vahiny tsika. Ny amin'ny fotoana zio ty dia ato ambadika ato c'est pas vous le chef ni ça mais tu voulais me dire attends bah quand fa yara mse ça va Ouais, ça va magnano bala tsara tsika jiaby mpagnaraka stapaka ny page ny point carré dia miarabanao koa Zob Jean-Luc akory Digno continue ça va c'est pas tout le monde émission ty des misy zay partage ila agnatin'ny réseaux sociaux agnatin'ny TikTok des misy magnotany ila Digno mandeha io dia hoe azo magnano zay tsy haiko volanao za dia mita Digno asa ianao fa ilanao mandehandeha kokoa toy zay anao tiako volany zay maro zay ny mariny ilanao fa dia mbola tsy hitanao azonao no raha azo azokonana ndraiky ngia zegny. Ah ouais arakaraka anazy presque irana mandeha amin'ny TikTok fantan'olo fô za tsy anjare mety anao tonga zay ko amina manokana anao agnazavako ngia za boka tsy dia tia magnanognano vidéo karahan'izegny. Ah ouais ave za maligna pub sary fa hirako ndraiky alefako le pub an'le hira alefako. Ah ouais dia c'est normal izy ko hira fantapantajare toy zay. Baka io misy mba izantsika hoe manakory ma ny talentan'eto vahintsika aby ereto satria tsika atao amin'ny studio dia degretsika sady hira ihany koa baka io famelao zay todika amin'ny Faya Ramses boka za magnotany resaka hoe indikatana mbola tsy zio fa le agnarana aloha Faya Ramses dia nefa koa agny misy artiste araiky zay koa ohatrany managnananarana mitovy zay Faya Ramses zay tegna sa hoe zay nom de scène ny Faya Ramses io nom de scène zao nom de scène za zegny tam'za vao nanomboky ny hira tagny za vao nanomboky ny hira tagny zany tonga za zay nitiavako la musique voalohany dancehall. Ah ouais dancehall nitiavako la musique voalohany dia tam'zegny zany olo le fitiavagna dancehall zay dadangarigna mba hoe mavesavesatra mifandanja am'le dancehall dia zay teo zay navian'le Fire burning fire zay zegny agnarako tam'zegny za voanomboky dia nandeha manandeha ny fotoagna dia raha hoe commence agnano la musique plus professionnelle zegny tsy dancehall tsy professionnel fa mba hivadiko asa agnano hoe afrobeat mba hivadiko gadognafa zegny dia le raha nivadiky gadognafa nisy label zany izy za taloha tsy dia nety tamindreo zay tsy nety tamindreo le agnarana fa mavesatra zegny rô koa hoe amin'ny zegny nindesinao raha fa somary mavesatra zegny rô fa aloha izy soloantsika dia za zay namendro choix hoe nino solo legny tianao agny fa solo fo zay le burning fa na Faya igny tananao atao hoe Faya tout court nefa tsy tiako izy zegny karaha foeky loatra hoe Faya dia Ramses igny zay avy amin'ny Zoko igny Majesty Izokino yeah Zoki preta-po misy preta-po papa raiky mama raiky izy nagnano Majesty Ramses dia le Ramses igny fo zay nindesiko karaha hoe koa fa ne sur scène zegny karazagna hoe nom de famille igny koa zegny nom de famille amin'ny hoan'ny Digno na nifatagna izy DI misy espace io le boko NIO zay zay ino tonga zay agnarana zay tsy dia nisy raha lavabe natonga ngia fa juste hoe agnarako Digno dia presque olo magnantso anazy zegny avadika anjare Digno igny raha dia regny koa raha igny karaha misônina mitadigninahy karaha tiako raha igny za koa fa nagnano olo efa magnantso ana amin'ny Digno igny dia za zegny sûr fa igny mety azatrazatra olo par rapport an'le Digno igny mitazomiko am'le Digno igny izy maligny amin'ny resaka koa dirigery tamatavo anao full point tsy lavitra tamatavo ah ouais d'accord i Faya feza za tsy madiso za avy manakara ah ouais avy manakara za fa be tavaritra tagny tombo tajego tagny za dia zegny mahatonga le fivolagnana tavaritra
ouais. Beaucoup tsika mipody am'resaka lamozika ragnitsika eto fa za ty am'tany fo hoe amin'ny ankapobeny tsy hitanao mifankalavitry hoe izy koa olo araiky avy sud-est avy agny Manakara de manambady olo baka faritra Sofia tsy hitanao fa Yeah, non, aminakahy tsisy Yasa non, tsara oui beaucoup non. aminakahy zegny tsisy firesaka fagnalavitra zegny fa le boka ia kofa fadaja mety fo. Okey, mety zay. Ndao atsika satria zay hoe amin'ny studio misy atsika io Faya Ramses io de Dinio koa no miaraka amitsika eto koa de ndao atsika iangavy Néral mba itendry de ihira ho antsika zegny ireto vahintsika aby reto de Faya Ramses no le Dinio aloha izy hira voalohany atsika de anao mimagno boko anao mamaizy note hoe mety firy loatra amezanao izy eto amin'ny point carré no misy atsika de azaviala atsika ndao atsika iaraka amin'ny Faya Ramses. Yeah. When I feel your body, me better come chachako. Jakutis farani, futonga konkila no. Marende nyalini, za jaku karati, karachambuni tani fakara parati. Atova zecha no baby, kartu telekala iso. Nino, padiku chakuza fanino, nambunyambani jabinino, ke ambila zaito chopatino, ja. Nino, padiku chakuza fanino, nambunyambani jabinino, ke ambila zaito you, one touch, baby I love it so much, oh, one touch. Baby, I love it so much, viens tout près de moi. One touch, baby, I love it so much. Oh, one touch, baby, I love it so much. Tigre rouge Madagascar. Zay ary ny ira zegny ny nandesina antsika teo igny version piano tsara be zay soragna ny mpitendry ihany koa tagnatiny igny zay andesiny antsika teo zay ino mo titre ny ira igny Faya Ramses? One touch, yeah. Famboka? Non, tsendriky ny boka. Ah ouais? Yeah. Fa mbala wavy, yeah. Dinio izy koa meza no note sur 10 mas feliz é porque não feliz Dinio. Tchê, como é que eu ingia rek meti. Qual sur 10 mas feliz? Qual sur 10 não a mesmo com mas feliz. 8 sur 10 brother. 8 sur 10. Mas como no Dinio, então não me piava com Faya Ramses. Não piava com Faya Ramses. Oui, a mesma música. Premièrement, já te dei mais todo muito firanga muito Faya Ramses malo. Ave feu ngia sumari tsy de mira mafy feo ningiaka raha zamba kaka hoe nefa miboaka tsara fo mary zay ko ho an'ny Dinio izy koa ny ataontsika hoe nihira zegny nefa niboaka agny no na iboaka tegna marigna iova fa niboaka sa zaniky iova fa niboaka ok de misy anay koa hoe tsy ahoako tsy ahoako efa niboaka koa ok karma zay tavela karma mbola tsy mbiagna miboaka karma efa agnatin'ny magnomagnomagna ananjy mihitsy zay efa mandehandeha izy koa amin'ny TikTok de efa agnatin'ny magnomagna programme agnaboagna ananjy fa za ndraiky sur efa tsy ela izy satria olo koa fa mandigna olo efa mangataka izy ira igny izanay aboaka tsy ela izy ah ouais fa efa maro magnano TikTok nazy igny efa maro ah ouais de nisany io mihitsy ako za mizaha tsy haiko mahatonga zay fa karaha viavy ny tegna dila maro magnano TikTok iranao ino mahatonga zay tsy de haiko azavaigna loatra raiky fa TikTok koa manko zegny matetika viavy fogna tegna magnano an'igny ah ouais ko bandy tsy de rototra loatra amin'ny TikTok fa presque viavy ah ouais efa firy taogno zay nidirano tagnatin'ny musique Dinio à peu près 2 ans satria 2023 take izy nanomboka ah ouais volambolanga 2023 igny mba tantara aminay mihitsy tamin'ny vola izy natonga fa hoe bon fa za hagnano raha ty koa ino natonga zay to izy natonga anao pihira
voalohany maloha ngia mety efa vocation zagny fa zay ndraiky letra zay mbola boy kely zay sy zandriko efa tia mihirahira andakoro magnanognano taba mandraindraigny de firaikitra mihirahira de izy koa fa naventy koa fa nanomboka zany nianatra tamatavy afaka baka fa tafolo point de nianatra tamatavy nagnarakaraka bandy mandeha studio koa fa nagnarakaraka bandy mandeha studio de naelove fogna amy raha nahay tafiditra satria magniry mahita an'le bandy mamoaka magnano de mba nagnandragna koa nagnandragna vocal de regny karaha nety raha de le raha koa fa efa tamintegna takato de olo koa zagny fa miteny hoe ilaty lesy mahay mihira karahan'zao magnila koa mihira de plus le raha tiako za koa mbola nisy nanositosika karahan'zagny de tafiditra tagnatin'le raha bon raha ty fa tiagny aloha atao matoa izy ty tonga amitegna ty efa sitraka zagnahary agnanovagna ananjy de natao le raha je ty koa anjarany fahiara-misesy koa agnamianao ty any Digno asatsika ahira izy satria volana izy atao amin'ny Capital Studio misy atsika ozavatsika koa ny talenta zegny ny andesiny Digno ho antsika ny eto amin'ny Point Carré. Pacha kamtan Tizaza chitia Izintinara Kendenga para no dalangano Tia Anomba misiana ba Na terra cabia Manino ma pizalifa Ba mis fumi tempo No mai marat Sana colo as un pizzalino Fomare Marat Fernandes Marare Nidia vino O Marare Marat Fernandes Marare Marar Nampararino Signe rouge Madagascar. Zay ny hira zegny ny nandesiny Digno ho antsika teo igny. Ino titre nazy igny Digno? Marary titre ngia. Marary. Mbola tsy niboaka igny? Mbola tsy niboaka. Ah ouais. Tsendrika. Fa ya, meza noto koa manafinao io koa. Haraka ny farigesako izy to igny zay. Hira manjary. Ngia tsara feo. Mezatsika 8,5 satria zegny izy tonga tsy de haiko jiaby fa legreko koa mezako 8,5 rova. Ça va zegny. Donc ce soir tiako resatsika satria moa naroa avy amin'ny label aroy io misy ny manager VG production raiky zay. De eo ihany koa ny Liner Vibes Lunar Vibes no misy anaro. Ny question zegny tiako apetraka satria ny amin'ny fotoagna zao ty malaza be ty resaka hoe producteur sy ny tany andriaby ty. Araka fizavanaro izy anaro regny ilaigna moa ty sy resaka hoe manager sy reto producteur aby reto tsy ilaigna regny. Zo mary voalohany. Allo meko zokonaka to mamana. Fa ya. Aminaka manokana zegny, aminaka manokana ilaigna ro satria marigny possible anao hoe mavita tegna possible anao hoe tsy tavandraolo possible anao raha fa tegna ny aminaka manokana zegny ilaigna ro satria hafa fo zegny anao encadren'olo hafa fo anao miara-miasa amin'olo. Toy anao hoe tsara mandeha solo tsara mandeha solo fa hafa fo zegny anao agnaty aminaka manokana ho za aminaka manokana hafa fo anao agnaty label satria za nanomboko la musique boka tagny tsisy manager tsisy iny fa mbala hoe tegna vo manomboka tegna miady solo hitako hoe mafy le miady anao zaraiky fa hafa fo zegny anao misy olo mi-encadrer hafa fo anao zegny misy olo mi-conseiller amy raha jiaby hafa fo zegny mba misy hevitrin'olo maro koa zegny aragna amle koa fa misy projet zegny tsy anao zaraiky hoe bon izy ty tiako karaha zegny fa mba olo jiaby zay aragna mitandregny
ao hoe projet ty tsara e projet ty misy raha amboarigny e exemple misy projet fa mahafapo za misy projet exemple mbala tsy mahafapo rô zegny de hoe amy partie ka zegny tsy de tianay io zegny amy fotoagnan'igny iaragna amizao hoe possible hoe anao tompony tia izy fa hoe possible zegny place reo aminay exemple hoe public mitandregny le hira de possible zegny le raha tsy tiandreo igny nefa tiako possible tsy ara aminao ko possible raha tsy ara amin'ny hafa tsy passe amin'ny hafa zegny mia hafa fo zegny le raha koa iaragna amin'ny hevitrin'olo maro hafa fo zegny anao agnaty label dinio producteur manager nareo mahazo vola hely loatra fa mahazo contrat bon ndraiky tsika amin'igny fa juste hoe fizavao izy ilaigny zay fa tsy ilaigna izy koa aminah manokana aloha fa manady io tsisy choix devant caméra ny tsika io zay ilaigna izy volaniko devant ny manady izy koa aminah manokana ilaigna iringa satria magnano karaha volagna ny fahaiata ake voalohany zany hira takany tsisy manady tsisy producteur za sy olo fogna miantoka vola anao mandeha studio miantoka vola anao anaovanao tournage mavesatra le raha karaha oziny volagna antsika gasy zay hoe entanjarainy mo raha jiaby raha io koa fampizaragna ake maivamaivagna izy de tsy le resa-bola loatra no tegna hoe ilagna n'iringy hafa ihany zegny anao encadré mbaka ny zokonaty ake toy zay anao mandeha solo avake anao naty agnano andeha solo tsy vitanao raiky migérer raha jiaby tsy maintsy ilanao olo fa mety tsy maro fa misy partie tsy maintsy ilanao olo fogna agnatin'ny lera de io koa resaka relation karahandregny producteur sy manager regny par rapport anao artiste anao mbola vao hira regny ireo fa managna relation amin'olo maro karahan'zay hafa fo io ia de ilaigna zegny regny amina ho an'ny Faya Ramses tiako mba tantarainao koa ny tonga anao hoe tafiditra agnatin'ny la musique baka amin'ny majesté sa baka amin'ny Wendy sady tsy boka amin'ny majesté tsy boka amin'ny araiky toolonao arigna teo ia izy gny karakaraha dinio koa zegny za zay ragno mbala hely fa melomane tia mihira tia mitandregny hira za zegny misy hira taloha mitandregny hira vazaha regny tsy haiko raha volagniny hira io tsy haiko diny parole fa le maregniregny le hira maregny le mélodie igny zay tiako magnapodipody mélodie tia mihirahira de misy tontonay zay koa ma chorale ia nisy tontonay zay chorale fa izy zegny fa tsy namantsika izy de izy amizay izy koa fa antragno ao zay isan'andra tia mihirahira tia mihira de za zay tiako maregny izy le tsara feo de miaraka mihira aminany za mpianariny secondage karaha zay atao magnano secondage karaha zay atao magnano base nanomboka tamin'igny za lasa tia mihira tia mihira de io koa mavolagninao hoe zoko ny hira raha igny za zay tsy hoe boka aminany napira za tsy boka am'le raha fa tiako zay alany zay hoa za i majesty zay ndraiky ny hira alany zay tegna garaka ndraiky ny hira de za zay maregny le hoe ataoko hoe zay niaraka hely be de hoe hira lako igny izy ny hira de lasa misy influence za mitandregny hiranany de nisy fotoagna za zegny zay jiaby niry namako tsisy passe zay tamizay ako matsika andeha studio allo nandeha studio de rango igny andra nidiragna studio voalohany igny rango tamizigny zay lasa tsy haiko nenitombo fo fitiavako mihira fitiavatiavako la musique fa teo le za maregny feonaka hoe zegny feonaka de nenitombo fo fitiavako la musique de tamizay ma zay nisy deky fa tamin'izay nidriky studio tsika morogny groupe tapakevitry namorogny groupe tamizay fotoagna mbala helihely zay tamizay de namorogny groupe de teo zay miaraka mandeha studio de farany amizay ma zay fa samy sarasara toeragna nandeha legny nandeha nifindra nandeha nianatra fianaratsoa sy ny tariny de presque fa aroe zay tavela de teo nanohy za fa inga igny fa tsy nanohy la musique koa fa za zegny lasa tsisy namagna fa lasa zaza raiky fo amizay sanandra mandeha studio de tokony tafiditry laligny ne laligny fo fitiavako la musique igny zegny de zay nahatonga za tafiditry ny hira ho an'ny dinio manokana amin'ny ankabeny ino projet zegny mety ho avy ao mety ho avy ao maromaro ndraiky aloha maromaro izy ao fa pour le moment zay mbola mifantoka amin'ny karamaigna aloha
amin'ny famoagnany karmaigny satria karmaigny fa maro mangataka dia mifantoka amin'igny zay fa ny projet magnaraka ho avy tsy ho ela tsy maintsy miboaka amin'ny page fogna hoe zao raha ho avy karan'izao tsy maintsy magnome information fogna zay koa fa tegna mamoaka projet magnaraka fa ia projet magnaraka koatra ny mariage ya projet ho avy ma tsika tamin'ny mercredi igny nagnaboaka clip zay tamagna zay titre fa niboaka tamin'ny mercredi tsy hoe izy fa mariage zay mbola tsy ta mercredi fa disy fa niboaka igny projet tsika dia ny projet magnaraka koa mbala ho afa igny akeniko maloha nivokatra dia ankafizo efa maraparana atsika za teo tany aminareo rola satria même mizanareo tsika amin'ny magnano briefing sy ny tany dia nareo zay magnapetraka nareo zay nareo mbola karaha mbala aloha andavanandro fa raha teo continuer hoe io fa zegny rehefa nareo zegny efa hain'olo efa malaza mihira io ino ataontsika hoe habitude le fazaragna zegny nanagnanareo taloha zegny tsy afaka amareo na nareo fa stara io raha zegny ho anareo manokana dinio ino ataontsika hoe fazaragna zegny nanagnanao taloha tsy afaka elanao même anao ataontsika hoe efa agnaty resaka monde la musique efa stara izy ndraiky aloha misy le tsy afaka ohatra za zao za tia miresaka amin'olo boka avake za le tia mitsikitsiky amin'olo vao mitratra amin'olo agnarabe misy olo fantako reto za fa iza fraiky za mitsika za tsy mahay miavogna hoe amin'ny arabe re za dia gardeo malo prestigenao karan'izao non le nasy koa fa olo fantako mitratra amina za tsy miova za mbola za diny eo taloha igny mbola igny fogna za mety misy raha miova fa tsy raha igny mety raha hafa ndraiky le miova karaha fa ia ino fazaragna mbola nagnanao habitude jusqu'à aujourd'hui anao fa vadiny hoe ndika tamina nakazy le sangisagny miaraka amin'ny namagna tanao le sangisagny mahery le tsy haiko hoe za zegny nefa misy olo mivolagna hoe karaha volagny diny teo igny anao ty tsy mety matry anao ty tsy mety miova satria nahaizan'olo za zegny za olo tia droadro tia mifototra olo tia mikotragna olo tia sao mafanafana zegny koa hoe miaraka amin'ny manafo dia misy fotoagna zegny zay jiaby diry namaoko fanojo le fa ela tsy fanojo reo mahita tegna zegny fa preny hoe volagninao hoe nalaza igny dia fanojo amindreo hitanao hoe michoqué reo be zay hoe le anao tsy miova le anao mbala alifagna anao igny fo mbala igny fo tsisy raha niova tanao hoe michoqué reo hoe hay lala ty mbala tsy niova fa atsika zay tsy miova zegny igny zay fa igny nazaza amaraka izy tanteraka atsika fa question farany mandeha aminao bokoa tsika mitondra hafatra maro samihafa izay ino tiavanao endika talina bon niafatra anao dinio hoany mpizantsika jiaby dinio niafatra anao alo jiaby za tsy dia maro rakoragnina loatra fa mankasitraka atsika jiaby naharitra ny za nitandregny igny malony tamin'igny dia amin'ny magnaraka koa magnano resaka misimisy fa voalohany indrindra mankasitraka anare mpagnaraka hatramin'izay jusqu'à amin'izao matoa nare mbola magnaraka anay jusqu'à amin'izao tianare raha ataonay ary mbola miezaka magnomeny tsara ho tianare fogna dia mampanantegna fa ho tianare fogna koa le ho aveky dia fisaoragna kely ngamba meko manajinety fisaoragna be fa tsy fisaoragna kely manajera jodi gasy mara kelikely fa dadany mankasitraka manajy tamin'ny raha jiabijiaby nataonao zay fa izy koa tsisy ny manajy izy mety tsy tonga tamin'ny placenay zay ndraiky mbola tsy tonga amin'ny tegna hoe tanjona fa efa dingana zany le vita dia mankasitraka agny zokona aminay agny zoko be osini zay koa nagnampy fogna hatramin'izay karakaran'izay fa iaraha am'zay sy niafatra anao aloha jiaby zegny ny mizatsika niafitrako voalohany ma zegny dia karaha araka ny volaniko teo igny fa misy cliptsika niboaka tamin'ny mercredi teo igny masotoa mitandregny la famille masotoa mipartage dia aza miasa aloha fa karaha za zay boka elaela za izy misy magnaboaka hira dia misy hoe fa ela koa togno araiky togno araiky misy fa ela za vo magnaboaka hira dia aza magnahy amizay nareo jiaby hoan'izay mpagnaraka fa avy amizay tsika io nouveauté hiboaka matetiky ary esaka koa mba hagname ny tsara sy faran'izay tsara ho anareo zegny tsy voly iketriky tsy voly niaty fa masotoa magnaraka dia isoragna koa anao zako Jean-Luc zay mitafatafa sy ampikoragna zay teto ok
Ok, tsy vatsika koragna feky hoe Katalina zegny. Bon, merci amintsika. Merci amintsika jiaby zegny any nagnaraka soragna roa ato amin'ny Capital Studio zegny any nampiatragnontsika miaraka amin'ny reto vahintsika aby reto izay dia magnantegna amin'ny magnaraka izy volanjeo zay faniboaka agny nouveauté sasany mbola ho avy dia aza misaraka any amin'ny pagetsika.kd dia tsy diany koa ny plateforme zegny ny misy reto artistesika aby reto izay satria managna talenta zegny ry ngiady magnano koko manokagna ho an'ny Wendy Catalina tournoi katavela zany koa efa vita. Mais nous, est-ce que tu as merci beaucoup, ni Point Carré.